Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom saib thiab tsoom mloog tag nrho sawv daws, tsis hais li tus hlob los tus yau, tsis hais li tus laus los tus hluas. Kuv yuav los piav txog ob peb nqe lus rau peb cov ntxhais nkauj Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog no na. Vim hais tias kuv pom tau lawm hais tias tam sim kiag zaum no peb cov ntxhais nkauj Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog no yeej tsis yog ib co neeg es yuav phem phem yuav tsis zoo nkauj. Nyias yeej zoo zoo nkauj txaus nyias tag nrho sawv daws lawm. Tab tiam sis kuv yuav muab piav me ntsis piv txwv txog li nyob li rau ntawm Dej Nag nkawd hais tias nws zoo li cas. Ntawm tus me niam hluas Dej Nag thiab tus me nus Aiv Npawm nkawd txoj me kev sib hlub nyob rau peb lub teb chaws Nplog no, nkawd muab ua tau nrov thiab ua tau yam li tsis raug ntsej tsis raug muag kiag hlo li. Kuv xav lam hais tias peb cov ntxhais nkauj Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog no, peb yuav tsum tau khuv xim peb tus kheej thiab peb yuav tsum tau ceev faj peb tus kheej kom zoo li zoo tau, tsis txhob pub luag tej neeg lwm haiv neeg sab nraud los muab peb cov ntxhais nkauj Hmoob no rhuav yam li ua dog dig tsis muaj nuj nqis dab tsi. Ib yam nkaus li tus me niam hluas Dej Nag nkawd txoj me kev sib hlub mus nrov thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Nkawd txoj me kev sib hlub no tseem nrov tshaj ib lub npoos tawg lossis nrov tshaj ib lub suab xob nthe saum ntuj lawm thiab. Ib lub suab xob nthe saum ntuj, nws tseem nrov mus muaj qhov kawg muaj qhov xaus, nws mam li rov qab nrov tuaj. Ho tus me niam hluas Dej Nag thiab tus me nus Aiv Npawm nkawd no, nkawd lub me koob thiab lub me moo, nkawd lub me suab lossis nkawd lub me npe, mas nrov yeej tsis muaj hnub ploj, nrov yeej tsis muaj hnub kawg kiag hlo li. Xav hais tias tej zaum tus no hais tag lawm ntshe yuav ploj mus, cas tseem siv pom tawm tus tod hais tuaj lawm thiab. Nrov mus tau ob peb lub hlis no yeej tsis muaj thaum kawg kiag hlo li. Kuv thiaj li yuav los tham qhia txog rau ntawm peb cov ntxhais nkauj Hmoob hais tias peb ua peb niam thiab peb txiv ib tug ntxhais nyob, lawv yug tau peb los ua lub neej tiam no, lawv yeej vam vam thiab cia cia siab hais tias lawv yug tau ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub. Nyaj tej zaum me dej muag los teev yees, me ntsej muag los zoo zoo nkauj zog plias, yuav mus tau ib yim neej tsim txiaj los yog ib tug me tub ua nom ua tswv lossis yog ua tau ib yim neej zoo yuav rov qab tuaj hlub peb tej niam tej txiv. Tab sis nej tsis nco qab ceev faj nej tus kheej, nej tsis nco qab txog nej niam nej txiv lub me dag zog es lawv yug tau nej los loj hlob txog rau nej hnub nyiam no, lub me ntsej muag dawb paug, me tes me taw dawb paug, nej tsis nco qab ceev faj txog lawm. Nej thiaj li muab rau lwm leej lwm tug coj mus thaij ua dog ua dig, yam li tsis muaj nuj nqis rau nej niam thiab nej txiv. Yuav khuv xim hais tias ua li cas kuv tus ntxhais zoo nkauj ua luaj, lub cev los zuag plias, zoo nkauj tiag tiag li. Ntsia phab twg tuaj los yeej zoo tag, tab sis cas yuav muaj ib lub koob ib lub npe yuav mus phem ua luaj li, yuav nrov mus thoob plaws rau lub ntiaj teb. Tej niam tej txiv los yuav nrog rau peb tus me niam hluas Dej Nag txaj muag tib si, tej neej tej nus los yuav nrog rau nws txaj muag tib si. Txij li hnub no mus peb tus me niam hluas Dej Nag no nws twb nim no ua tau ib zaj movie lossis ua tau ib daim iav tsom los ib lub teeb ci rau sawv daws pom kev, rau sawv daws paub piv txwv yav no tom ntej. Peb cov me tsoom ntxhais Hmoob nej yuav tsum tau ceev faj tiag tiag, tsis txhob es nim no ua dog ua dig, tsis txhob yuav lam mus nrog luag tej pw ua dog ua dig yam nkaus li tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus. Thiab tus me nus Aiv Npawm no kuv hais rau nws hais tias nws lub koob lub npe thiab nws twb yog neeg ib yam nkaus thiab. Thaum nws los muab tus me niam hluas Dej Nag no ua txij ua nkawm tag lawm ua li cas nws ho tsis khaws twj ywm nyob rau hauv nws lub siab ua kev zoo siab rau nws mus tag nrho ib sim neej es nws ho yuav muab tso thoob plaws tawm tag nrho rau lub ntiaj teb sawv daws saib hais tias nkawd txoj me kev sib hlub zoo li cas, Tus me nus Aiv Npawm no txoj me kev hlub, nws twb tsis yog hais tias nws yuav yog ib tug niag loj loj lossis ib tug niag ntev ntev lossis yuav yog ib tug niag zoo zoo es nim ho yuav txawv hlo luag tej, es nim ho yuav ncau ob peb ceg los nim yuav nqia ob peb ntus. Nws twb zoo ib yam li lub teb lub chaw luag tej li thiab xwb, ua li cas nws yuav muab tso tawm thoob plaws rau lub ntiaj teb no saib? Yam nkaus li nws yeej tsis yog neeg kiag hlo li lawm. Es rhuav tus me niam hluas Dej Nag no lub ntsej muag los twb rhuav tus me nus Aiv Npawm no lub ntsej muag ib yam nkaus li thiab. Ua li cas yuav muab txoj kev sib hlub los mus saib tsis muaj nuj nqis rau ntawm yus tus kheej? Yus tsis txaj muag rau yus qhov me khoom ntawd los yuav tsum txaj muag rov qab rau yus lub me ntsej muag hais tias cas kuv lub ntsej muag zoo no, es kuv ho muaj ib qho niag khoom es yuav txawv tag npaum li no, yuav muab tso tawm tag nrho rau sawv daws saib. Peb neeg thoob plaws lub ntiaj teb no, nyias yeej hnav nyias ris nyias tsho npog nyias zoo zoo tas zog li. Lawv yeej tsis muab thaij tsis muab tso tawm rau leej twg saib kiag hlo li. Txawm hais tias kuv hais li no tuaj rau nim no neb lawm los neb yuav tsum tau thim xav thiab. Tsis tag li ntawd los tus me niam hluas Dej Nag no, nws yeej tsis nco qab xav txog hais tias tsam tus me nus Aiv Npawm no yuav muab nws cov duab lossis yuav muab nws cov clip video no coj mus tso thoob plaws rau lub ntiaj teb no yuav nrov tshaj ib lub npoos tawg lossis yuav nrov tshaj ib lub suab nthe saum ntuj. Vim rau qhov hais tias txij li hnub no mus yuav hais rau peb cov ntxhais Hmoob hais tias kom tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Vim rau qhov hais tias twb tsis yog yus ib leeg xwb, tseem tshuav yus neej yus nus, yus niam yus txiv, yus pab yus pawg, yus niam yus txiv yug tau yus los lawv twb tsis muab yus coj mus ua dog dig, lawv twb tsis muab yus coj mus hais ib qho phem. Ua li cas yus yuav tsis nco qab ceev faj, yus yuav mus muab yus tus kheej rhuav ua lwj ua liam, yam nkaus li yeej tsis yog neeg ua tau yam txaj muag kawg nkaus li. Yus pab yus pawg muaj 10 leej ruam ruam los tshuav ib leeg ntse, yuav tsum ua qhov twg yuav tsum xav mus rau tus ruam, xav mus rau tus ntse tag mam li ua. Tsis txhob lam tau lam ua li tus me niam hluas Dej Nag thiab nkawd no ntxiv lawm. Tag nrho peb tsoom saib thiab tsoom mloog, peb tej tub tej ntxhais tag nrho sawv daws, nej yuav tsum tau tig los mloog xov xwm, tau tig los mloog txoj kev qhuab qhia hais tias yus muaj ib lub xov tooj rau ntawm yus sab tes lawm, yus tsis txhob muab coj mus thaij duab ua lwj ua liam, tso rau hauv yus tus Face lossis tso rau hauv yus tus YouTube hais tias kuv thaij daim duab no kom lawv xav hais tias kuv muaj peev xwm tshaj plaws li. Qhov ntawd yog ib qho yuam kev loj tshaj plaws rau yus tus kheej thiab. Yuav tsum tau ceev faj yus tus kheej kom zoo li zoo tau, tsis txhob pub luag tej muab yus thaij ua dog dig. Peb lam yog ib co ntxhais xwb los kuv hais rau nej hais tias peb yeej muaj muaj nuj nqis ib yam nkaus, ib yam li tej niam tej txiv lawv leej me tub thiab. Yog thaum peb mus tau ib lub neej zoo zoo lawm, peb mus muaj tus txij tus nkawm hlub hlub peb, peb muaj tsheb muaj nyiaj muaj ib puas yam tsav, peb yeej muaj peev xwm muaj xiv rov qab tuaj ua vaj ua tsev rau peb tej niam tej txiv nyob, lossis yog tuaj hlub lawv, tuaj pab lawv ua daim liaj daim teb, rov qab pauj lawv lub txiaj lub ntsim, rov qab rau lawv thaum lawv laus. Es tag nrho nej txhob xav hais tias peb yog ib tug ntxhais xwb ces peb yuav ua li cas los kav liam. Tiam sis peb yog ib tug ntxhais xwb los peb niam thiab peb txiv los yeej vam vam thiab cia cia siab hais tias kuv tau ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj tas zog li, tej zaum nws yuav mus tau ib tsev neeg tsim txiaj lossis nws mus tau ib tsev neeg zoo yuav rov qab tuaj pab. Peb tsis txhob muab peb tej neej tej num lub ntsej muag coj mus rhuav ua lwj ua liam. Yuav tsum ua qhov zoo, yuav tsum ua qhov kom yog. Txawm hais tias peb tsis ua qhov zoo los yuav tsum tsis txhob ua li tus me niam hluas Dej Nag nkawd ua no. Nkawd ua no yam tsis raug ntsej tsis raug muag kiag hlo li lawm, yuav ua tau txaj muag heev li, thiab yuav ua tau rhuav tag nrho rau yus pab yus pawg, yus niam thiab yus txiv. Luag tej laus ib txwm piv lus hais tias nyob deb ces taw tes, nyob ze ces taw ncauj. Tsam yus twb muaj ib tug nus tsim tsim txiaj, muaj muaj koob nrov npe los cas yus yuav muaj ib tug muam pais ua liam ua luaj li. Yus tawm plaws mus nkag kiag luag tej hoob kas, yuav mus nrog luag tej tham, muaj ib rooj plaub ib rooj ntug mus nrog luag tej tham los zoo nkaus li yus tus me nus niam hais lus tsis muaj nuj nqis dab tsi hlo li lawm. Tag nrho nej sawv daws yuav tsum tau tig rov qab los mloog dua ib zaug ntxiv hais tias yus lub me xov tooj nyob rau ntawm yus sab tes, yus yuav tsum tau ceev faj yuav thaij ib daim duab qhov twg, yuav tsum xav tag mam li thaij. Es nim no tsis txhob lam tau lam thaij, txaj muag heev li. Kuv pom tau peb muaj ib co ntxhais nkauj Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog no, twb yog poj niam ib yam xwb los koj niam xuas kuv mis, kuv niam xuas koj mis, niam muab tso tawm rau hauv Facebook lossis tso tawm rau hauv YouTube tej ntawd yam tsis zoo nkauj kiag hlo li. Twb yog poj niam ib yam xwb los koj niam cev tes loom kuv ob ceg, kuv niam cev tes loom koj ob ceg. Mas kuv hais rau nej hais tias txij li hnub no yav no tom ntej tsis txhob ua li ntawd ib zaug ntxiv lawm. Ua li ntawd txaj muag thiab tsis tag li ntawd los yuav ua rau yus tej niam tej txiv pom. Yog hais tias luag lwm leej lwm tug sab nraud pom ces zoo nkaus li yuav tsis luaj twg. Tab sis yog yus tej neej tej num pom lossis yog yus tej txheeb tej ze pom ces yuav ua rau yus txaj muag rau yus tej txheeb tej ze, yus tej niam tej txiv tag nrho sawv daws. Sawv daws yuav tsum tau ceev faj, tsis txhob ua li ntawd. Ua li ntawd ib tug tsis paub yus los ib tug yeej yuav tsum paub yus xwb. Es yus pem ua tau tiam sis tsiv rau yus niam thiab yus txiv, yus neej yus nus tag nrho lawv sawv daws saib lawv sawv daws ntsia. Es txawm hais tias nej tsis yog kuv txheeb kuv ze los nej yuav tsum tau mloog kuv zaj lus no. Peb yog ib tug ntxhais, txawm peb yuav phem dab tuag ntxi ncauj ntxi muag los yog peb coj tau lub me siab tus yees, thiab tsis tag li ntawd los peb lub siab ruaj npo rau peb tus kheej hloov pauv mus zuj zus. Kuv xav los hais tias tej zaum qhov no yuav zoo tshaj qhov es nej muab nej tej duab thaij ua lwj ua liam. Nej nim yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj, tab sis nej thaij li ntawd ces yuav ua rau nej lub ntsej muag tsis zoo nkauj tuaj, yuav ua rau nej lub koob lub npe lub meej mom tsis zoo nkauj tuaj. Nej sawv daws yuav tsum tau ceev faj kom sai li sai tau li thaum es hnov peb cov lus no tshaj tawm tuaj mus qhia tag nrho thoob plaws nyob li rau ntawm cov me ntxhais nkauj Hmoob. Nej sim tig pais saib hais tias ua li no luag lwm haiv neeg pom coj li ntawd thiab ua li no cov txiv neej lawv pom ua li ntawd. Lawv cov txiv neej lawv twb tsis ua, tiam sis cov poj niam mas ua li ntawd txaj muag heev li lawm. Kuv yog poj niam kuv thiaj li yuav tawm los tham thiab los nrog nej piav txog qhia txog nyob li rau ntawm cov ntxhais nkauj Hmoob es pheej ua ua li ntawd. Kuv yeej xav hais los ntev lawm tab sis xav hais tias lawv tsis yog yus txheeb los yus ze, ces nyias ua li cas los nyias ua nyias, tsuas yog nyias tsis txaj muag xwb. Tab sis txij li hnub no mus pom tus me niam hluas Dej Nag nkawd ua mas tsiv ntsia kawg li. Dhau qhov cev tes xuas mis thiab dhau qhov cev tes mus xos ob ceg lawm ces yuav pais ua li tus me niam hluas Dej Nag nkawd ua mas txaj muag heev li, tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Hmo no kuv Nkauj Ntses xeem Yaj muaj lus li no los nrog nej tham xwb, lwm niaj lwm hmo yog hais tias tshuav qhov twg kuv mam li rov qab los nrog nej tham dua. Nyob zoo nej tag nrho tsoom saib tsoom mloog.